Ukanti imiyalelo yomkhuseli woluntu uAdvaocate Busisiwe Mkhwebane kumbandela obandakanya inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Lubabalo Mabuyane kunye nomphathiswa wemisebenzi yoluntu kweliphondo umnumzana Babalo Madikizela inqunyanyisiwe inkundla ephakamileyo yaseBhisho.Oku ngelinika umtyhi isicelo sabo sokuba le ngxelo yomkhuseli woluntu iphononongwe ngokwasemthethweni. Inkundla ephakamileyo yaseBhisho ikwasamkela isicelo sokuba ukuphononongwa ngokwasemthethweni kwengxelo yomkhuseli woluntu kwenziwe ngokukhawuleza.Intatheli yethu Lubabalo nosokhamera wethu Agcobile Vena basiqulunqelele ingxelo bekwinkundla ephakamileyo yeBhisho. Ukusicacisela banzi ngesigqibo esithe sathathwa okanye isigwebo ndinalo igqwetha apha lika Premier uMabuyane usakhela ngqeqo noza kuthela asithile qabaqaba ungakusichazela uba sithini isigqibo esithe sathathwa tata namhlanje apha ngaphakathi enkundleni. Mhlekazi isigqibo esithe sathathwa inkundla namhlanje ebesisicelo isigqibo esebesenze isicelo saso. Inkundla itheke yagweba ngakwicala lika Premier no MEC onguBabalo Madikizela yasirhoxisa imiqathango ebithe yakhutshwa nguPublic Protector malunga nokokuba remedial actions zakhe bezibekile zokuba makuinvestigatwe mayithathwe ireport yakhe isiwe eParlamente mayithathwe ireport yakhe isiwe eParlamente uze iParlamente ithi isiphonononge ngokwenjongo zokuba ibe nento ezenzayo ngakuPremier nakuMr Madikizela. So inkundla ke ngoku igwebe ngecala lika Premier ngokuthi no Mike ime yonke lento ingaqhubeleki kude kube kugqitywe esisicelo uPremier asenzileyo sokuba ikhe ibekwe bucala ireport izobekwa bucala ireport le ayenzileyo uPublic Protector. Niyibona kwakhona icala impumelelo Impumelelo emandla lena kuba kaloku ukuba libisi esisicelo besingavumelekanga biyawuthetha ukuthi nabani na ebenothi abenento ayenzayo ngakuPremier abanjwe uPremier okanye kwenzeka investigations ziqhubeleke by iHawks by iParlamente eMpuma Kapa naye neoffice kaPublic Protector binokwenza ezinye izinto but ke ngoku sakuthiwe khakhenime ke siqale siqwalasele le report ithe yathwa thaca ezinkundleni zamatyala. Asibulela kakhulu thala ngexesha lakho. Lowo ke ngusakhela ngqiqo noligqwetha lenkuluba-phathiswa lapha ephondweni esicacisela ke ngenkqubo ezakuthi ilandelwe emveni koba kwethathwe esi sigqibo namhlanje enkundleni. Sibuyise ke intambo kune studio.